Tvö ár á eyðiey. Fárviðrið. Klukkan var 11 að kvöldi hins 9. mars árið 1860. Himinn og haf runnu saman í eitt víti á reginhafi þar sem höfuðskepnurnar léku lausum hala. Þær dönsuðu trilltan hringdans á sjónum, þóttu illbrandi milli öldutoppana, þyrluðu sjónum upp svo að hvít löðrið blandaði strakkri, grári þokunni. En stormurinn var ekki einn í dansinum á háreistum öldunum. Létt og rennileg plei skónorta fylgdist úfið hafið. Skipið þaut fram á fleiferð og framhétað, þó að hvergi væri þetta nafn á skipinu að sjá. Stormur og stór sjór höfðu hremt af skútskónortunar fjölina sem á hafði verið lettrat nafn hennar og heimahöfn, fram, Ákland. Nafnlaust og bjargarlaust velktist skipið inn í dimmuna. Péjóð hellirinn og beinagrindin. Ferðalangarnir fjórir voru á gangi á árbakkanum þegar William benti þeim á steinaröð sem lögð var á sama hátt og brúin yfir lækinn. Þá var fólk þessu landi. Og sjáu þið þetta! Robert fann fjalir úr bát sem skólað hafði upp á ströndina. Í einni þeirra var ennþá ryðgerur járnringur. Hvaða læti voru í plan? Hann gekk þefandi og leitandi. Sko, nú stóð hann kyrr með tunguna lafandi og einu löppina á lofti, þaut svo af stað eins og örskot yfir á trjáhverfingu sem stóð þar sem áin rann út í vatnið. Drengirnir eltu hundinn. Hvað skyldi hann hafa fundið? Hann stansaði við gamalt beikitré. Í trjábörkin voru ristir tveir stafir, P.J., og undir þeim var ártalið 1807. Jólahald í grænu grasi. William var nöðhullega að því að koma upp snörum og neti með aðstóð fleiri drengja. Þeim tókst að veiða akurhænur, fasana, dotrugæsir og fleira. Það að veiðinni sem Móko tók ekki í pottin setti þeir í hænsnestjúna sem Gordon kom upp í einu horni afgifta svæðsins. Það kom í hlut Edwards og Toms að gæta þeirra. Við eigum svo lítið af sykri, kvartaði Móko. Ef við ættum meiri sykur gæti að baka köku, því að eggjum og mjólk er nóg. Heimkoman. Fréttin barst á milli manna eins og eldur í sínu. Hafið þið frétta? Drengirnir úr karskólanum eru fundnir. Þennan dag blektu fánar við hún í allri borginni og nágrenni hennar vegna heimkoman drengjana.